Khulumka, Kok Khorang ni Kokborok Koktwma ang norai baksa Sabnam, dini ni Koktwma rongkha. Hasani Montri Okra Biplab Kumar De BC Ketal 2022 no Rek Sawi Jota Lukurok na Khaka Hamte Hamjangma Yafarka Khaka Ham Yafari Saka BC Brum no Jota Borok ni Kebangwa Muchungmani Tongo Hapang ni Thaniwo Haste Hapang Bo Jota Lukurok ni Muchungmani no Supungna ni Bagai Shakthari Samungtang ni Tongo Chini Tripura no Tebo Kusugo Tishana ni Bagai 2022 BC wo Tebo Samung Kotor Klaijak na Hini Saka Montri Okra Biplab Kumar De Hasani Bumung Chuksarana Bagai Jota Borok no Hapang no logiri na bagi bo kobokha 2022 BC Ketal no Jota Lukurok no Khaka Hamte Hamjakma Yafarka ni vaccine Jota serai khonai rejagi mano amjongmani bisingo sawimankha o vaccine bisikni serai ni simi BCC sar omor borok rok rei manai sangrang salo Koktwma saka ko vaccine slamani 3 October 2021 salmari ni simi phase 2 tei phase 3 amjongmani ulo tabuk serai ke sawimankha o vaccine serai khonai Jota borok no rei mano Central Drugs Standard Control bo o vaccine safety hini saka BC Ketal ni salo thangi malakha Hasani Montri Okra Biplab Kumar De thangnai BC ni haikeno taklai bisio bo old age home eba bora buri sirok tongmani thayo borangni samung kisa misa nangmani manai khani rok bagikha Montri Okra Biplab Kumar De tai logewo tongo bihik Purbo Doyal ni secretary Niti De mani khaniyo tongo ri kutung tei khenta tei kbangma nangkokmani manai rok thangnai bisio bo Montri Okra thangi malakha old age home Tripura hasewa BC Ketal no rege tiasar sebok khlainai mani yagulo haine hai Koktwma kaham kasoi faika lukuroni buskango hase hapang BC Ketal ni yakpai rekha sikla rong no SP sebok ni Koktwma rege haine hai Koktwma kasoi faika GRBT group C tei group D ni sebok tlangnani finalist o talono saklai jakna hinai Haingo corona ketal variant akar phaima bai haste hapangni bokhaktei saklai rijaka BC Ketal ni puila salni simino joto mask ma thubnai hini saklai jaka kebo mask thubiawi karai nokni ongkhorke manggalak logio mask bo tongna nangnai hayake hapangni bisingte action na jangnai haikaba saklai jangmani bisingtino rangbo marinai hini hapangni bokhaktei saklai jaka 2021 BC ni Paitak sal 31 December sal mariwo Assam Hasani Montri Okra Hemant Biswa Sharma Guwahati lamao thangai lukuni borok rok bai kok salaika Hasani barja manjak sebok songbai bo kok salaika lahar dera mungno bhaike mothaknani bagai Hemant Biswa Sharma saka Assam hapangni naharmung Assam hasewo lahar dera mungno mothaknani hopungno lamao tongui tongo horaika 2022 BC wo lahar dera mungno karike kasunani bagai TWIT khai saka Assam Montri Okra Hemant Biswas Hani hai sak hamya bai choprok jagai langma chona nangka khoroksa bukhukjak kami sidai chora PS Portigrai Unokuti District Busaini Kami Jirania Sampongnagar Sadu Kami Koktwmani bisingte saimaka nukhungsu geni bagai samung khlainani kubun hasre Bangalore bihik busaino samungtangi tongimani phiaba asomsa nokbar hame sipjawi Nondita Debbarma sak hamya angmabai 31 December 2021 BC paithagano hayangno yakari kalangna nangkha tai bini mang kthino bubagrani teidulma bai Maharaja Bir Bikram Birkum khalawa lamsogika MDC Debbarma Aicuk ni jorawo ani constituency eba kani bahano kalayo ani paranino Roksa Nondita Debbarma Dotarov Motilal Debbarma Bilespur Saida Sora PS Portigrai Unokuti District ni Bangalore samung tangnan he thangmani abukukjuk nokha salsa
sakam ya ini kena kabun ya golo bono sakam no otlang purgo bora aro bo thuika ingke tini aro chini serai rok tongo kubangma tai samung tangnai chini YTF ni serai rok bo tongo borok bai juga jog klaiman bisingtui buagran chubawan bisingtui chung tini airport jora sok paikya ingke tabu chini TTA di sini je ambulance abo tui bono tabu nogot langna ni bagai chung proses khai tongo sok paikya chungoro dead body we receive klai mangka abon bagai jara Bangalore tongnai chubai tongnai joto serai hanok payung songno belai ka hambai rio tai buagran no hambai asuk sir salwasuk rumi bara sakam ya kalaja emne khanamani khaito sal kubang ma romu ya kaham kurung no tongmani asomsa tamo diarrhea no blena diarrhea ngoi dungo hinai khanaka ge diarrhea ngmani pore bono logi logi treatment no roholai kha rohman ya golo hingga kai thuika hinai khanaka ta asuk no sum saimano tabuk sakle boki aro saichuk no saijung ya bini logi rok tongo joto bini busai bo tongo bin logi sum tongo aro samung khailai tongo borok bi busai na ro Kokborok Koktwma ron paikhan or sewi nai tongdi Khorang